Hagup sa CCTV footage na ini sa Purok 5 Sitio Tiko-Tiko humapon Legazpi City. Ang pagkakasalpukan sarong motorsiklo sa kasabat kaning dump truck, poko mas o menos alas 2 kasudmang hapon. Hagup man sa video, ang marikas na padalagan asin paglasikan tulong lunad kang motorsiklo, na binistong sinda Justin Butin Jr., 37 anyos kan barangay humapon asin driver kang motorsiklo. Lunad man ka ni sinda Gino Miranda, asin Mark Magallanes, 27 anyos asin parehong residente kang barangay Bangkiruan, Legazpi City. Sigun sa Chief Investigator kang Legazpi PNP na si Police Chief Master Sergeant Henry Mirapuentes, nakipiyesa si Butin asin ang mga pag-iribak ani sa barangay Taysan asin anas namang kuta pauruli na napag-araman man na interong nasa impluensya ning ala kan magkadiriskwido. Po talaga may CCTV ng pangyayari. So usually ang nahiling ko naman na nagiging kausa, yung human error. Either pwede siya nakahinom or reckless driving. Ang kasolito talagang nangyayari duman, yung mga motorsiklo. So mahiling talagang ba sa CCTV, yung motor may speed pababa, kinaon niya so linya kang truck. Sa ngunyan, nagpaparayray pa sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang mga nairidong persona. Mantang tulos man na nakaluwa sa kulungan ang driver kang dump truck na si Joey Banyares kang Bangkiruan, Legazpi City. So as procedural, kung ang kaso wala pa naman or under investigation, pwede po natin yung i-hold yung truck. Kasi nag-iimbestiga pa. However, igaw na po kitang ebidensya na ang may sala duman motorsiklo. Kaya temporarily, na-release man tuloy sa truck, pati sa driver. Paurutrong patanid kang otoridad sa mga motorista. Ibitaran ang pagmaneho urog na kung daina sa kondisyon ng hawak, lalo na kung nasa impluensya paning alak. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.